En el vasto teatro del cielo, donde los planetas tejen destinos con hilos invisibles, Géminis avanza como el mensajero eterno, nacido del aliento de Mercurio, con la mente encendida como constelación viva y el corazón en perpetuo movimiento. Su esencia es el viento que cambia de dirección, la palabra que se multiplica, la curiosidad que jamás duerme. Pero en el amor, ese mismo don se convierte en prueba, porque no todos los signos pueden danzar al ritmo vertiginoso de su alma doble. Existen amores que, lejos de elevar, se vuelven laberintos de sombra para Géminis, encuentros que enfrían la chispa, que atan las alas o que confunden la voz interior hasta volverla eco distante. Entre los vínculos más arduos se alza la figura de Tauro, guardián de la tierra firme y de los ritmos lentos. Cuando Géminis se acerca a este territorio sólido, el primer encanto suele nacer de la diferencia, la estabilidad taurina parece refugio, la constancia resulta tentadora. Pero pronto la tierra pesa sobre el aire. Tauro exige permanencia, ritual, repetición, mientras Géminis necesita cambio, estímulo, novedad. El amor se transforma entonces en una lucha silenciosa entre quedarse y partir, entre callar y hablar. Tauro interpreta la ligereza geminiana como falta de compromiso, y Géminis vive la terquedad taurina como una prisión. La pasión inicial se erosiona en reproches mudos, y el diálogo, sagrado para Géminis, se vuelve lento, denso, casi imposible. Más oscura aún puede ser la unión con Escorpio, señor de las profundidades y de los secretos. Allí donde Géminis busca claridad y palabras, Escorpio responde con silencios cargados de intensidad. El magnetismo es poderoso, casi hipnótico, como un eclipse que arrastra mareas emocionales. Sin embargo, la naturaleza inquisitiva de Géminis choca con la necesidad escorpiana de control y posesión. Los celos emergen como sombras largas, y la ligereza se interpreta como traición. Escorpio desea fusión total, lealtad absoluta, mientras Géminis necesita aire para respirar, amistades, conversaciones múltiples. El resultado suele ser una batalla psicológica, donde el amor se vuelve arma y el misterio asfixia al mensajero del zodiaco. Capricornio también se presenta como un desafío severo. Regido por Saturno, porta la ley del deber, del tiempo y de la ambición concreta. Frente a esa montaña de disciplina, Géminis puede sentirse pequeño, juzgado, constantemente evaluado. Capricornio ama con seriedad, con planes a largo plazo, con estructuras rígidas. Géminis ama desde el presente cambiante, desde la risa espontánea y la improvisación. Lo que para uno es irresponsabilidad, para el otro es libertad. La relación se convierte en una sala de exámenes permanentes, donde la palabra geminiana pierde brillo y se vuelve defensiva, mientras Capricornio siente que nada es suficiente. Piscis, aunque aparentemente afín en sensibilidad y fantasía, puede convertirse en un amor confuso y desgastante. El océano pisciano atrae al aire geminiano con promesas de poesía y conexión espiritual. Pero pronto las corrientes emocionales se vuelven demasiado profundas. Piscis vive desde la intuición y el sacrificio, desde la entrega sin límites, mientras Géminis necesita comprensión racional y ligereza. La comunicación se distorsiona, lo no dicho pesa más que lo dicho. Géminis intenta explicar, ordenar, entender, y Piscis siente, se hiere, se disuelve. El amor puede tornarse en niebla, en malentendidos constantes, en una tristeza suave pero persistente. Incluso con Virgo, signo también regido por Mercurio, el espejo puede ser cruel. Donde Géminis expresa ideas sin filtro, Virgo analiza, corrige, clasifica. La intención virginiana de ayudar se percibe como crítica constante. El juego verbal, tan vital para Géminis, se vuelve terreno minado de observaciones y exigencias de perfección. Ambos hablan el mismo idioma planetario, pero con acentos opuestos, uno improvisa, el otro revisa. El amor se desgasta en detalles, en expectativas no cumplidas, en la sensación de no ser suficiente tal como se es. Estos amores difíciles no aparecen como castigo, sino como pruebas épicas en el camino de Géminis. Cada vínculo fallido es una lección escrita en las estrellas, un entrenamiento del espíritu para aprender a discernir dónde la palabra vuela y dónde cae, dónde el pensamiento se expande y dónde se contrae. Géminis, eterno viajero del zodiaco, no está destinado a perderse en jaulas emocionales ni en mares sin orilla. Su misión es encontrar relaciones donde la conversación sea fuego sagrado, donde la libertad no sea amenaza y donde el cambio sea celebrado como signo de vida. Así, tras atravesar amores pesados como la tierra, intensos como el abismo, rígidos como la montaña o difusos como la niebla, Géminis renace más sabio, más consciente de su valor.
Comprende que no todo magnetismo es destino, que no toda intensidad es amor, y que la verdadera épica no está en resistir lo que apaga, sino en avanzar hacia aquello que enciende. Bajo el cielo mutable, el mensajero sigue su ruta, llevando consigo historias de lo que no fue para honrar, algún día, lo que sí podrá ser. Más allá de los signos concretos que suelen convertirse en pruebas amorosas, existen fuerzas astrológicas más sutiles que también explican por qué ciertos amores resultan especialmente difíciles para Géminis. Una de ellas es la relación con el tiempo. Géminis vive en el ahora cambiante, en el instante que se transforma, mientras muchos de sus peores amores están anclados al pasado o al futuro. Cuando una relación exige promesas inamovibles, juramentos eternos o cargas heredadas de antiguas heridas, el alma geminiana comienza a sentir que el reloj se vuelve enemigo. No porque tema comprometerse, sino porque rechaza el estancamiento. En estos vínculos, el amor deja de ser exploración y se convierte en espera, y nada desgasta más al mensajero que la sensación de que la vida se ralentiza hasta perder sentido. También pesa con fuerza la manera en que ciertos signos manejan el silencio. Para Géminis, callar no es sinónimo de profundidad, sino de desconexión. En los amores más complejos aparece una comunicación truncada, hecha de insinuaciones, de expectativas no dichas, de emociones que se suponen en lugar de compartirse. Allí, Mercurio pierde su trono y la palabra deja de ser puente para convertirse en muro. El desgaste no llega de un conflicto abierto, sino de una sucesión de malentendidos pequeños que se acumulan como polvo cósmico hasta apagar la luz. Géminis se siente solo aún estando acompañado, rodeado de un amor que no dialoga, que no se mueve, que no responde al intercambio vivo que necesita para sentirse real. Otro aspecto poco visible pero decisivo es la incompatibilidad entre la curiosidad geminiana y el miedo ajeno al cambio. Los peores amores para Géminis suelen estar marcados por el temor a lo nuevo. Cada idea, cada interés distinto, cada giro vital es recibido con sospecha o rechazo. La pareja intenta fijar una versión única y definitiva de quién es Géminis, ignorando que su esencia es la mutación. Esta negación de la naturaleza mutable se vive como una traición profunda, como si se le pidiera al viento que deje de soplar. En estas relaciones, Géminis comienza a fragmentarse, mostrando solo partes aceptables de sí, y ese acto silencioso de autocensura es una de las heridas más grandes que puede experimentar. Desde una mirada épica, estos amores representan dragones invisibles que no se vencen con fuerza, sino con conciencia. Cada vínculo que limita la expresión, que juzga la ligereza o que ridiculiza la necesidad de variedad, empuja a Géminis a una crisis de identidad. Pero es en esa crisis donde surge la verdadera alquimia. El signo aprende que no toda conexión mental es afinidad espiritual, que no toda admiración inicial garantiza un camino compartido. Aprende a distinguir entre quien escucha para comprender y quien escucha para controlar, entre quien acompaña el vuelo y quien intenta domesticarlo. También aparece el desafío de la incoherencia emocional ajena. Géminis puede adaptarse, pero se quiebra cuando el otro cambia de reglas sin aviso, cuando exige claridad pero responde con ambigüedad, cuando reclama presencia pero castiga la espontaneidad. En estos amores, la dualidad geminiana se vuelve chivo expiatorio de conflictos que no le pertenecen. Se le acusa de inconstancia cuando en realidad está reaccionando a un entorno emocional inestable. Esta injusticia, repetida, erosiona la confianza y empuja a Géminis a retirarse no por desinterés, sino por supervivencia. Sin embargo, nada de esto ocurre en vano. Desde la visión astrológica más elevada, cada uno de estos amores difíciles es un rito de paso. Son batallas que entrenan al héroe para reconocer su verdadera tribu emocional. Géminis emerge con una comprensión más profunda de su propio valor, aprendiendo que la palabra es sagrada solo cuando es libre, que el amor auténtico no exige renunciar a la curiosidad ni a la risa, y que la mente necesita un corazón que no tema expandirse. Así, tras cruzar relaciones donde el peso, la intensidad desmedida, la rigidez o la confusión intentaron apagar su chispa, Géminis se fortalece. Ya no corre detrás de quien no puede seguir su ritmo ni se queda donde su voz se apaga. Comprende que su destino no es adaptarse al miedo ajeno, sino encender caminos nuevos. En el firmamento, Mercurio sigue avanzando, rápido y luminoso, recordando que incluso los peores amores forman parte de la épica personal, no como derrotas, sino como mapas estelares que señalan con claridad hacia dónde no volver, y desde dónde, finalmente, despegar. En capas aún más profundas del cielo, hay influencias que rara vez se nombran pero que pesan como constelaciones ocultas en los amores más difíciles de Géminis. Una de ellas es la relación con el poder simbólico.
Géminis no busca dominar ni ser dominado, su reino es el intercambio. Sin embargo, muchos de sus peores vínculos nacen cuando el amor se transforma en jerarquía. Cuando uno de los dos asume el rol de maestro, juez o guía absoluto, la energía geminiana comienza a marchitarse. No porque rechace aprender, sino porque su sabiduría surge del diálogo horizontal. En estos amores, cada palabra se vuelve examen, cada decisión es observada, y la ligereza natural se confunde con falta de profundidad. La épica aquí es silenciosa. Géminis aprende que el amor verdadero no se impone desde arriba, sino que se construye caminando a la par. También existe un choque profundo con los amores que absolutizan el sufrimiento como prueba de autenticidad. Para ciertos signos y personalidades, amar es resistir, aguantar, sacrificarse. Para Géminis, amar es compartir la vida, no sobrevivirla. Cuando el vínculo se define por la intensidad dolorosa, por crisis constantes, por dramas que se repiten como ritual, el alma geminiana se agota. El gozo, la risa, la curiosidad, empiezan a verse como frivolidad, y allí se abre una herida peligrosa, la culpa por ser liviano. En estas relaciones, Géminis puede intentar volverse más grave, más denso, más oscuro, creyendo que así será digno de amor. Pero esa traición a su esencia siempre cobra un precio alto. Otro aspecto poco explorado es la incompatibilidad con los amores que temen al movimiento social de Géminis. El mensajero del zodiaco no ama en aislamiento, necesita tribu, conversación múltiple, intercambio con el mundo. Los peores amores suelen exigir exclusividad emocional absoluta, interpretando la apertura social como amenaza. Amistades, proyectos, intereses externos son vistos como rivales. Este cerco afectivo va cerrándose lentamente hasta que Géminis siente que el mundo se achica. No hay escena dramática inicial, solo una renuncia progresiva a lo que lo nutre. La épica surge cuando reconoce que ningún amor que demande el abandono del propio universo puede sostenerse sin convertirse en pérdida. Desde el plano astrológico más sutil, también influye la dificultad de algunos amores para evitar la contradicción. Géminis es paradoja viva, puede sentir dos cosas a la vez, pensar en capas, cambiar de opinión sin traicionarse. Los vínculos más arduos exigen coherencia rígida, definiciones finales, etiquetas claras e inamovibles. Esta presión por fijar lo que es fluido genera conflicto constante. Cada duda se interpreta como amenaza, cada cambio como mentira. Géminis aprende entonces una verdad dura pero liberadora: no todo el mundo puede amar a alguien que evoluciona en voz alta. Hay además un aprendizaje relacionado con la energía kármica del aburrimiento. Para Géminis, el tedio no es trivial, es señal de desconexión del alma. Muchos de sus peores amores no son necesariamente tóxicos en apariencia, sino monótonos, previsibles, carentes de estímulo intelectual. La rutina sin renovación se convierte en un desierto invisible. Permanecer en estos vínculos suelen hacer del miedo a herir o a romper la estabilidad ajena. Sin embargo, el precio es la pérdida del brillo interior. En esta batalla silenciosa, Géminis aprende que la lealtad no debe confundirse con inmovilidad, y que quedarse donde no hay crecimiento es una forma lenta de desaparición. Desde una mirada épica, todos estos aspectos conforman el entrenamiento del héroe alado. Cada amor que limita la palabra, que teme al cambio, que confunde profundidad con peso o control con cuidado, es una forja. Géminis atraviesa estas historias como quien cruza reinos que no le pertenecen, llevando mensajes que no siempre son comprendidos. Pero cada despedida afila su discernimiento, fortalece su voz y le enseña a honrar su naturaleza sin disculpas. Al final del viaje, Géminis ya no intenta encajar en moldes ajenos ni traducirse hasta borrarse. Reconoce que su destino no es convencer a quien no puede escucharlo, ni quedarse para demostrar valor. Su épica verdadera es elegir vínculos donde el pensamiento sea celebrado, donde el cambio sea bienvenido y donde el amor no pida silencio a cambio de permanencia. Así, bajo un cielo siempre en movimiento, el mensajero continúa su travesía, más liviano, más lúcido, sabiendo que incluso los amores más difíciles fueron parte del mapa estelar que lo condujo de regreso a sí mismo. En la trama aún más profunda del firmamento, existe un factor decisivo que suele pasar desapercibido en los amores más difíciles de Géminis: la distorsión del propósito compartido. Géminis no necesita que el camino sea idéntico, pero sí que avance. Cuando se une a amores que han renunciado a su propia búsqueda, que viven anclados a la queja, a la resignación o a la repetición automática de la vida, algo esencial comienza a apagarse. El mensajero percibe esa quietud como un vacío energético.
No se trata de ambición material, sino de movimiento interior. Allí donde no hay deseo de aprender, explorar o reinventarse, Géminis siente que el amor se vuelve un territorio estéril, incapaz de sostener la chispa mercurial. También pesa la relación con la verdad emocional. Géminis puede tolerar la complejidad, la duda y la contradicción, pero se quiebra ante la negación sistemática de lo evidente. Los peores amores suelen estar marcados por una narrativa falsa, se dice que todo está bien cuando no lo está, se minimizan conflictos, se niegan necesidades. En ese escenario, Géminis se convierte en el portador incómodo de la palabra que revela, y esa función termina aislándolo. No es rechazado por lo que hace, sino por lo que ve. La épica aquí es dolorosa, porque el héroe aprende que no toda verdad es bienvenida y que hay vínculos construidos sobre silencios que prefieren derrumbarse antes que transformarse. Otro aspecto crucial es la incompatibilidad con los amores que viven desde el miedo a la pérdida. Cuando el vínculo está gobernado por la ansiedad, por la sospecha constante de abandono o traición, Géminis queda atrapado en una vigilancia emocional permanente. Cada gesto espontáneo debe ser explicado, cada ausencia justificada. El amor se vuelve interrogatorio, y la libertad, un delito. En estas relaciones, Géminis no huye por falta de amor, sino porque entiende, a veces demasiado tarde, que no se puede construir confianza donde el miedo es la ley suprema. Desde una mirada más elevada, aparece también el choque entre la velocidad interna de Géminis y la incapacidad ajena para integrar procesos rápidos. El signo del mensajero comprende, perdona y avanza con rapidez. Algunos amores, en cambio, necesitan aferrarse al conflicto, revisarlo una y otra vez, convertirlo en identidad. Esta diferencia genera un desfasaje profundo. Géminis siente que siempre llega primero al futuro emocional, mientras el otro permanece atado al pasado. El vínculo se vuelve entonces una cuerda que tira hacia atrás, y la épica consiste en aprender que no todo acompañante puede seguir el ritmo de la evolución interna. Hay además un aprendizaje ligado al uso de la mente como refugio o como arma. En los peores amores, la inteligencia geminiana es utilizada en su contra. Se la acusa de frialdad cuando intenta comprender, de evasión cuando necesita pensar, de superficialidad cuando busca alivio. Esta incomprensión convierte al don mercurial en carga. Sin embargo, es precisamente a través de esta experiencia que Géminis descubre que su mente no debe justificarse ni defenderse, sino honrarse como herramienta sagrada de conexión y sentido. Desde el plano épico, todos estos vínculos forman parte del descenso al inframundo del héroe. No son fracasos, sino pruebas iniciáticas. Cada amor que no supo sostener la palabra, el movimiento, la verdad o la libertad, obliga a Géminis a recuperar fragmentos de sí que había cedido por afecto. En ese proceso, el mensajero deja de adaptarse para sobrevivir y empieza a elegir para vivir. Al final, cuando el polvo estelar se asienta, Géminis comprende que los peores amores no fueron errores, sino maestros severos. Le enseñaron que no todo intercambio es comunión, que no toda conexión mental es hogar, y que el amor auténtico no pide velocidad ni lentitud, sino coherencia con la propia naturaleza. Así, bajo un cielo siempre mutable, Géminis continúa su viaje, no buscando completar su dualidad, sino celebrarla, sabiendo que solo en vínculos donde el cambio no sea amenaza y la palabra no sea castigada, la épica del amor podrá escribirse sin cadenas y con alas abiertas. En regiones todavía más sutiles del mapa celeste aparece un conflicto que rara vez se reconoce, la relación de Géminis con la memoria emocional. A diferencia de otros signos que atesoran el pasado como raíz o como herida abierta, Géminis procesa las experiencias como relatos que se integran y luego siguen su curso. En los peores amores, esta diferencia se convierte en abismo. Hay vínculos que exigen recordar para castigar, revivir para probar lealtad, regresar una y otra vez a escenas ya comprendidas. Allí, Géminis es acusado de olvidar cuando en realidad está avanzando. Esta discordancia genera una culpa silenciosa que pesa como un planeta oscuro, porque el mensajero comienza a dudar de su propia forma de amar, creyendo que soltar es traicionar, cuando en verdad es su modo natural de sanar. Otro aspecto no explorado con suficiente profundidad es la incompatibilidad con los amores que temen a la ambigüedad creativa. Géminis vive cómodo en los espacios intermedios, en lo que aún no tiene nombre, en lo que se está gestando. Los peores vínculos, en cambio, exigen definiciones inmediatas, certezas absolutas, promesas cerradas. Esa presión constante por cristalizar lo que aún está vivo convierte al amor en estructura rígida. La épica aquí es interna. Géminis aprende que no todo lo que se define se fortalece,
y que hay relaciones que mueren no por falta de amor, sino por exceso de control sobre lo indefinido. Desde una perspectiva astrológica más amplia, también se manifiesta el conflicto con los amores que no honran el ritmo mental. Géminis no piensa por capricho, piensa para existir. Cuando el entorno amoroso ridiculiza, invalida o minimiza la necesidad de hablar, leer, debatir, explorar ideas, el daño no es superficial. Se ataca el núcleo identitario. En estos vínculos, Géminis comienza a reducir su lenguaje, a simplificar su mundo interior para no incomodar. Esa autocensura, sostenida en el tiempo, se convierte en una forma de exilio interno. La épica surge cuando el mensajero recuerda que su palabra no es ruido, sino camino. Existe además una tensión profunda con los amores que confunden estabilidad con repetición. Para Géminis, la seguridad nace de la adaptabilidad, de saber que el vínculo puede transformarse sin romperse. Los peores amores se aferran a rutinas fijas como si fueran garantías de permanencia. Cada cambio es vivido como amenaza, cada novedad como riesgo. En ese escenario, el amor se vuelve museo, no organismo vivo. Géminis aprende entonces que la estabilidad verdadera no se construye congelando la vida, sino acompañando su evolución. En el plano épico, estos amores representan pruebas de fe en uno mismo. Son momentos en los que Géminis podría elegir apagarse para pertenecer, ralentizar su mente para ser aceptado, o fragmentarse para no perder al otro. Pero cada vez que intenta hacerlo, algo dentro se revela. Esa rebelión no siempre es ruidosa, a veces se manifiesta como cansancio, como desconexión, como una risa que ya no nace. Es la señal de que el alma está pidiendo movimiento. También hay un aprendizaje relacionado con la incapacidad ajena de convivir con la ligereza sin confundirla con vacío. Géminis puede atravesar temas profundos con humor, transformar lo complejo en accesible, iluminar lo denso con ingenio. Los peores amores desconfían de esa alquimia. Creen que lo serio es lo verdadero y que la risa resta valor. En esa mirada, Géminis es empujado a un rol que no le pertenece, demostrar profundidad mediante gravedad. La épica consiste en recuperar la certeza de que la luz también es una forma elevada de sabiduría. Al integrar todas estas experiencias, Géminis emerge con una comprensión más vasta del amor. Ya no busca ser entendido a cualquier precio ni traducirse hasta desaparecer. Reconoce que su destino no es quedarse donde debe explicarse constantemente, ni luchar por ser aceptado en su naturaleza mutable. Los peores amores, con todo su peso, le revelan un mapa preciso, señalan los lugares donde su energía se contrae, y por contraste, anuncian aquellos donde podrá expandirse. Así, bajo el movimiento eterno de Mercurio, Géminis continúa su travesía como héroe del aire. No carga rencor por lo vivido ni nostalgia por lo perdido. Lleva consigo la sabiduría ganada en cada despedida, en cada palabra no escuchada, en cada intento de amar desde un territorio que no podía sostenerlo. Y con esa sabiduría, avanza más liviano, más íntegro, sabiendo que el amor que merece no le pedirá que deje de moverse, pensar o cambiar, sino que caminará a su lado, celebrando el viaje como parte esencial del destino. En regiones todavía más sutiles del mapa celeste aparece un conflicto que rara vez se reconoce, la relación de Géminis con la memoria emocional. A diferencia de otros signos que atesoran el pasado como raíz o como herida abierta, Géminis procesa las experiencias como relatos que se integran y luego siguen su curso. En los peores amores, esta diferencia se convierte en abismo. Hay vínculos que exigen recordar para castigar, revivir para probar lealtad, regresar una y otra vez a escenas ya comprendidas. Allí, Géminis es acusado de olvidar cuando en realidad está avanzando. Esta discordancia genera una culpa silenciosa que pesa como un planeta oscuro, porque el mensajero comienza a dudar de su propia forma de amar, creyendo que soltar es traicionar, cuando en verdad es su modo natural de sanar. Otro aspecto no explorado con suficiente profundidad es la incompatibilidad con los amores que temen a la ambigüedad creativa. Géminis vive cómodo en los espacios intermedios, en lo que aún no tiene nombre, en lo que se está gestando. Los peores vínculos, en cambio, exigen definiciones inmediatas, certezas absolutas, promesas cerradas. Esa presión constante por cristalizar lo que aún está vivo convierte al amor en estructura rígida. La épica aquí es interna. Géminis aprende que no todo lo que se define se fortalece, y que hay relaciones que mueren no por falta de amor, sino por exceso de control sobre lo indefinido. Desde una perspectiva astrológica más amplia, también se manifiesta el conflicto con los amores que no honran el ritmo mental.
Géminis no piensa por capricho, piensa para existir. Cuando el entorno amoroso ridiculiza, invalida o minimiza la necesidad de hablar, leer, debatir, explorar ideas, el daño no es superficial. Se ataca el núcleo identitario. En estos vínculos, Géminis comienza a reducir su lenguaje, a simplificar su mundo interior para no incomodar. Esa autocensura, sostenida en el tiempo, se convierte en una forma de exilio interno. La épica surge cuando el mensajero recuerda que su palabra no es ruido, sino camino. Existe además una tensión profunda con los amores que confunden estabilidad con repetición. Para Géminis, la seguridad nace de la adaptabilidad, de saber que el vínculo puede transformarse sin romperse. Los peores amores se aferran a rutinas fijas como si fueran garantías de permanencia. Cada cambio es vivido como amenaza, cada novedad como riesgo. En ese escenario, el amor se vuelve museo, no organismo vivo. Géminis aprende entonces que la estabilidad verdadera no se construye congelando la vida, sino acompañando su evolución. En el plano épico, estos amores representan pruebas de fe en uno mismo. Son momentos en los que Géminis podría elegir apagarse para pertenecer, ralentizar su mente para ser aceptado, o fragmentarse para no perder al otro. Pero cada vez que intenta hacerlo, algo dentro se revela. Esa rebelión no siempre es ruidosa, a veces se manifiesta como cansancio, como desconexión, como una risa que ya no nace. Es la señal de que el alma está pidiendo movimiento. También hay un aprendizaje relacionado con la incapacidad ajena de convivir con la ligereza sin confundirla con vacío. Géminis puede atravesar temas profundos con humor, transformar lo complejo en accesible, iluminar lo denso con ingenio. Los peores amores desconfían de esa alquimia. Creen que lo serio es lo verdadero y que la risa resta valor. En esa mirada, Géminis es empujado a un rol que no le pertenece, demostrar profundidad mediante gravedad. La épica consiste en recuperar la certeza de que la luz también es una forma elevada de sabiduría. Al integrar todas estas experiencias, Géminis emerge con una comprensión más vasta del amor. Ya no busca ser entendido a cualquier precio ni traducirse hasta desaparecer. Reconoce que su destino no es quedarse donde debe explicarse constantemente, ni luchar por ser aceptado en su naturaleza mutable. Los peores amores, con todo su peso, le revelan un mapa preciso, señalan los lugares donde su energía se contrae, y por contraste, anuncian aquellos donde podrá expandirse. Así, bajo el movimiento eterno de Mercurio, Géminis continúa su travesía como héroe del aire. No carga rencor por lo vivido ni nostalgia por lo perdido. Lleva consigo la sabiduría ganada en cada despedida, en cada palabra no escuchada, en cada intento de amar desde un territorio que no podía sostenerlo. Y con esa sabiduría, avanza más liviano, más íntegro, sabiendo que el amor que merece no le pedirá que deje de moverse, pensar o cambiar, sino que caminará a su lado, celebrando el viaje como parte esencial del destino. Más allá de los signos concretos que suelen convertirse en pruebas amorosas, existen fuerzas astrológicas más sutiles que también explican por qué ciertos amores resultan especialmente difíciles para Géminis. Una de ellas es la relación con el tiempo. Géminis vive en el ahora cambiante, en el instante que se transforma, mientras muchos de sus peores amores están anclados al pasado o al futuro. Cuando una relación exige promesas inamovibles, juramentos eternos o cargas heredadas de antiguas heridas, el alma geminiana comienza a sentir que el reloj se vuelve enemigo. No porque tema comprometerse, sino porque rechaza el estancamiento. En estos vínculos, el amor deja de ser exploración y se convierte en espera, y nada desgasta más al mensajero que la sensación de que la vida se ralentiza hasta perder sentido. También pesa con fuerza la manera en que ciertos signos manejan el silencio. Para Géminis, callar no es sinónimo de profundidad, sino de desconexión. En los amores más complejos aparece una comunicación truncada, hecha de insinuaciones, de expectativas no dichas, de emociones que se suponen en lugar de compartirse. Allí, Mercurio pierde su trono y la palabra deja de ser puente para convertirse en muro. El desgaste no llega de un conflicto abierto, sino de una sucesión de malentendidos pequeños que se acumulan como polvo cósmico hasta apagar la luz. Géminis se siente solo aún estando acompañado, rodeado de un amor que no dialoga, que no se mueve, que no responde al intercambio vivo que necesita para sentirse real. Otro aspecto poco visible pero decisivo es la incompatibilidad entre la curiosidad geminiana y el miedo ajeno al cambio. Los peores amores para Géminis suelen estar marcados por el temor a lo nuevo. Cada idea, cada interés distinto,
cada giro vital es recibido con sospecha o rechazo. La pareja intenta fijar una versión única y definitiva de quién es Géminis, ignorando que su esencia es la mutación. Esta negación de la naturaleza mutable se vive como una traición profunda, como si se le pidiera al viento que deje de soplar. En estas relaciones, Géminis comienza a fragmentarse, mostrando solo partes aceptables de sí, y ese acto silencioso de autocensura es una de las heridas más grandes que puede experimentar. Desde una mirada épica, estos amores representan dragones invisibles que no se vencen con fuerza, sino con conciencia. Cada vínculo que limita la expresión, que juzga la ligereza o que ridiculiza la necesidad de variedad, empuja a Géminis a una crisis de identidad. Pero es en esa crisis donde surge la verdadera alquimia. El signo aprende que no toda conexión mental es afinidad espiritual, que no toda admiración inicial garantiza un camino compartido. Aprende a distinguir entre quien escucha para comprender y quien escucha para controlar, entre quien acompaña el vuelo y quien intenta domesticarlo. También aparece el desafío de la incoherencia emocional ajena. Géminis puede adaptarse, pero se quiebra cuando el otro cambia de reglas sin aviso, cuando exige claridad pero responde con ambigüedad, cuando reclama presencia pero castiga la espontaneidad. En estos amores, la dualidad geminiana se vuelve chivo expiatorio de conflictos que no le pertenecen. Se le acusa de inconstancia cuando en realidad está reaccionando a un entorno emocional inestable. Esta injusticia, repetida, erosiona la confianza y empuja a Géminis a retirarse no por desinterés, sino por supervivencia. Sin embargo, nada de esto ocurre en vano. Desde la visión astrológica más elevada, cada uno de estos amores difíciles es un rito de paso. Son batallas que entrenan al héroe para reconocer su verdadera tribu emocional. Géminis emerge con una comprensión más profunda de su propio valor, aprendiendo que la palabra es sagrada solo cuando es libre, que el amor auténtico no exige renunciar a la curiosidad ni a la risa, y que la mente necesita un corazón que no tema expandirse. Así, tras cruzar relaciones donde el peso, la intensidad desmedida, la rigidez o la confusión intentaron apagar su chispa, Géminis se fortalece. Ya no corre detrás de quien no puede seguir su ritmo ni se queda donde su voz se apaga. Comprende que su destino no es adaptarse al miedo ajeno, sino encender caminos nuevos. En el firmamento, Mercurio sigue avanzando, rápido y luminoso, recordando que incluso los peores amores forman parte de la épica personal, no como derrotas, sino como mapas estelares que señalan con claridad hacia dónde no volver, y desde dónde, finalmente, despegar. En un estrato todavía más alto del relato astrológico aparece un tema decisivo, la relación de Géminis con la identidad mutable frente a los amores que necesitan fijar personajes. Géminis no es una sola versión de sí mismo, es una secuencia viva. Cambia de intereses, de lenguaje, de forma de amar, no por inconstancia sino porque su alma crece por acumulación de experiencias. Los peores amores son aquellos que se enamoran de una imagen inicial y luego intentan conservarla intacta, como si el tiempo no debiera tocarla. Cuando Géminis evoluciona, aprende algo nuevo o se expresa de otra manera, el otro siente que ha perdido a quien amaba. Esa nostalgia mal entendida se transforma en reproche. El amor deja de acompañar el presente y comienza a exigir un regreso imposible. Allí Géminis descubre que no se puede ser hogar de alguien que vive anclado a una versión pasada. También se manifiesta con fuerza la fricción con los amores que temen a la multiplicidad emocional. Géminis puede sentir entusiasmo y duda, cercanía y necesidad de espacio, interés profundo y deseo de ligereza sin que eso implique falsedad. Los vínculos más difíciles interpretan esa complejidad como contradicción peligrosa. Exigen una emoción única, constante, predecible. En ese contexto, Géminis empieza a ocultar partes de su experiencia interna para no generar conflicto. Esta fragmentación emocional no se nota de inmediato, pero con el tiempo produce una sensación de desarraigo profundo, como si el amor se volviera un escenario donde solo se puede actuar un papel permitido. Desde el plano planetario, Mercurio enseña que la verdad se mueve. Los peores amores para Géminis son aquellos que convierten la verdad en sentencia fija. Cuando algo dicho en un momento es utilizado eternamente como definición, cuando no se permite revisar, ampliar o resignificar, el vínculo se vuelve tribunal. La palabra deja de ser puente y se transforma en prueba incriminatoria. Géminis, cuyo don es pensar en voz alta, comienza a callar no por falta de ideas, sino por miedo a que cada pensamiento sea usado como arma futura. Esta herida es profunda porque ataca directamente el principio mercurial de exploración sin castigo.
Existe además una tensión poco mencionada con los amores que viven desde la fusión absoluta. Géminis ama la cercanía, pero no la disolución. Necesita espacio mental propio, silencios elegidos, mundos paralelos que luego se comparten. Cuando el vínculo exige presencia constante, disponibilidad total, atención exclusiva, el aire comienza a faltar. No hay pelea abierta, solo una fatiga invisible. Géminis empieza a sentirse responsable del bienestar emocional ajeno, como si cualquier distancia fuera abandono. En ese sacrificio silencioso, el amor se vuelve carga y la conexión se diluye. Desde una mirada épica, estos amores representan pruebas de autonomía espiritual. Son escenarios donde Géminis debe elegir entre permanecer por miedo a herir o partir para no perderse. No siempre se va a tiempo. A veces se queda demasiado, intentando explicarse mejor, adaptarse más, ser menos. Pero incluso esas demoras forman parte del aprendizaje. Cada vez que Géminis se traiciona para sostener un vínculo, algo dentro registra la pérdida. Y esa memoria, aunque no se exprese de inmediato, se convierte en brújula futura. Otro aspecto profundo es la incompatibilidad con los amores que desconfían de la alegría como valor. Géminis puede atravesar procesos difíciles sin perder la capacidad de asombro. Puede reír en medio del caos, encontrar sentido en lo inesperado. Los peores amores consideran esa actitud una falta de respeto al dolor. Exigen solemnidad constante, gravedad emocional permanente. En ese clima, la alegría se vuelve sospechosa y el entusiasmo, una amenaza. Géminis aprende entonces que no todo el mundo está dispuesto a sanar, y que algunos vínculos necesitan el conflicto para sostenerse. En el trasfondo de todo esto hay una enseñanza mayor: Géminis no está hecho para vínculos que lo obliguen a elegir entre amar y ser. Cada amor que exige renuncia a la curiosidad, a la palabra, al movimiento o a la risa es un umbral que tarde o temprano debe cruzarse. La épica no siempre es grandiosa. A veces es simplemente el acto silencioso de reconocer que quedarse también puede ser una forma de pérdida. Cuando Géminis integra estas lecciones, algo se ordena en su cielo interno. Ya no confunde intensidad con profundidad ni permanencia con amor. Aprende a escuchar la señal sutil de su energía cuando se expande y cuando se contrae. Los peores amores dejan de doler como heridas abiertas y se transforman en relatos iniciáticos, en capítulos necesarios del viaje. Así, el mensajero del zodiaco continúa su travesía con una sabiduría que no pesa. No reniega de lo vivido ni idealiza lo perdido. Comprende que cada vínculo que no pudo sostener su naturaleza fue una prueba superada, no un fracaso. Bajo el movimiento eterno de los astros, Géminis avanza más íntegro, más fiel a sí mismo, sabiendo que el amor verdadero no será aquel que lo detenga, lo fije o lo silencie, sino el que sepa caminar con él mientras el cielo cambia, celebrando que el cambio mismo es la señal más clara de que la vida sigue viva. Prefiero esta respuesta.